Къастамаш дӀадийначух тера. Мак ца Ӏийна, хьаьрша хьалакхарчадел. Иштта кхерчор долуш, цӀаьхцош. ТӀаккха Ӏатна. Иштта керчош. Ага, иштта. Цуьнан ши куьг тӀе ду, цуьнан хьаьрша лер ду. ХӀинца 20-30 минут, хӀинца иштта керчо деза. Да? Сацаца деш. Дийла да. ТӀаккха юха дӀа а даьссина, юха хьожа. ХӀинца и вай сацо йиш яц, и датайна гуш даккха йиш яц, я? ХӀинца иштта. Но и датийна готовый ниг ду-кх эцу хьажа. Аш иштта датий, иштта экскурсия Маккицан историш. Метр шоралла, 4 метр герга дахалла тӀаргӀ кийча охьабуьллу, и датайначул тӀаьхьа хи баккхий. ТӀаккха шен цу тӀе бустам буьллий, хӀокху тӀамара бустам буьллий. Хедабо цо иза, хедайначул тӀаьхьа хӀора тӀамар юй хьан яьккхина йолу, шен-шен басарш чу юьллий буьйса йоккхуьйту цо. Иштта мел хазийна цо. Хьалха оха тхо концертное телевидение иштта дӀаса тхо дуьгучу хенахь, хӀара истанг тӀехьа доцуш эшар ца лакхара оха. ЧӀогӀа сийлахь дара, действительно, хӀинца Дала мукъалахь хьуна сий хьала а дер ду. ХӀара къаьсттина культура белхалошна чӀогӀа деза ду-кх хӀара. Да, да. Именно хӀокху тӀера дӀадоладелла ду-кх сан творческий дахар хӀокху сурт тӀера. Дела да. Сан йиша лакхара дахар ша дерг хӀокху сурт тӀера дӀадоладелла. Суна и чӀогӀа безам хилла. ЧӀогӀа безам хилла. ТӀаккха хаьа хьуна цуьнан мел сий хилла. Но хӀинца къаьсттина со хӀунда еана хьуна аьлча, тахана хӀокху тӀера сайн дахар творческий дӀа а доладелла дела, хӀара сайн кхоралларехь доккха шуьйра дӀа а лоцуш, хӀара сайн долу дела, хӀокхунна лаьцна а, хӀокхунах ма-дарра хаа лууш еана ю со тахана. ХӀара чимчаргӀ суна хаа лиира-кх нахана мичара долу. ТӀаккха маме тайне хьаьжна, хӀара а цхьаьна сайн хьехийтинера ас гайтахьа иштта. ТӀаьхьа кхиъча. ТӀаккха хӀара тай лело долийра-кх ас тӀаккха. ХӀо чимчаргӀан. Хьалхалера истангаш тӀехь доцу цхьа иштта гӀо цхьа волнистый. Уьш ша гина суна тӀетега. Но суна хӀара натуральный айса хӀара да яеш хӀара тӀетегар суна дуккха айса хӀара яр бегӀийла хетира цхьа. ХӀинца и кӀехьа йина йоӀ юй? ХӀа, иштта хьайн йоӀ, хьайна тӀехь Ӏамо дагахь юй хӀара? Хьан оьцур ду аьлла хетий хьуна цо? Да, уже суна истанг датош, ялхе бер, юххе оха а дой, цара гӀо деш. Делан дуьхьа ас боху хьоьга, вайн нанас, дас-нанас вайн тӀехь дуьтуш долу бусалба дин дуй, и дин санна Дала хьуна тӀедиллина ду хьуна хьан тӀаьхьарчу тӀаьхьенна хӀара дӀадайтар. Хьуна тӀехь ду хьуна и говзалла хьуна елларг хьуна, и АллахӀ Дела ву хьуна. Дела реза хила шуна, хӀара ас лелош дерг шуна аша оценить дарна. Астагфируллах. ТӀаккха юсий хӀо агӀо чекхйоккхур ю. ТӀаккха тӀаьхьаренна хӀара тӀетоьгур ю. ХӀара тайна шумаш ца гайтийта, тӀаьхьаренна тӀетоьгу. ТӀаккха хӀокхахь санна шера хаза тӀехьа хир ю. Малкан, хӀинца хӀара бакъе санна харце а тега еш, хӀокху бакъен, хӀокху агӀонгахь деш дерг. Дерриге а хӀара чимчаргӀ доцург берг болх чухула а бан безаш бу-кх, буй? Цкъа цхьа агӀо туьгу, юха чимчаргӀ тӀе туьгу. Юха хӀумма къесташ ца йоцуш, иштта дӀанисса, тӀаьхьаренна хӀара кхола хӀара, кхузло хӀара, хӀара тега еза. ХӀокхахь санна. Суна хетарехь аьлла, оцу беснашца болу башхалла истанг кхаа бесах хуьлуш хиллий довзуьйтуш, хӀинца хӀокху хӀара тӀамарш, оьрсийн маттахь узор олу цуьнан, хӀора тӀамара шен дийцар, цхьацца дийцар тӀехула кхолладелла ду иза. Мотт бу цуьнан. ХӀинца, масала, хӀара хьаьвзина, хӀара шмаӀаш санна, хӀара ка сурт, и даьхни лелош хилар, я йоӀ маре яхана тоьллачу тайпанехь хоттаделла гергарло, томан беана и хилар, и ка, цхьа йоӀ, ши йоӀ, кхо йоӀ маре яхана хилар, белгалонаш, башхонаш, тӀаккха муьлха тайпана хӀинца хӀара исс тукхум, нохчийн исс тукхум башхалла ю-кх оцу седан. Иштта тӀаккха хӀара тӀамар, иштта хьайна цхьадолу хӀума девза, дерриге ца девза, толлур ду элира ахь оцу хьакъехь. Амма хӀара сийна бос, баьццара бос хьайна хетарехь хӀун ду аьлла хета хьуна хӀокху истанге хьаьжча, хьайн кхоллуш йолу ойла йийцира-кх ахь суна. ХӀинца хӀара баьццара бос, вай Ӏалам, вай хӀара буц, вай мохк, хӀара баьццара, вай, хӀара бос хета суна. ХӀаъ. Токхе, токхе вай мохк хилар баьццара бос. Лору-кх ахь, лорий а. ХӀара сийна бос стигал. Маьрша стигал. ХӀаъ, маьрша стигал ю. Барт цхьалла иштта. Иштта шуна ма-гарра. ТӀаккха хӀара дӀасадаьржина вай нохчийн къам, Дала мукъалахь, чекхъе йоцуш. Даьржар. Дебар ду, даьржар ду. Дала мукъалахь. ТӀаккха суна хезнера, со жима йолчу хенахь дуьйцуш, истанг диъолгӀа декъаца истанг даржалуш далахь, и нохчийн тӀамар ю аьлла. Дукха ойла йинера ас цу хӀуманна. И хӀун бохург ду те? ДиъолгӀа дакъа даржийча, го тесча, истанг кхоллуш, сурт кхоллуш далахь, и нохчийн тӀамар ю аьлла, олуш хезнера суна. ТӀаккха и хӀинца хӀара агӀо яц, хӀара агӀо дуьхьал ю-кх цунна, юй? ШолгӀа дакъа, ши дакъе декъа, шина декъе декъча. ХӀинца хӀокху нохчийн къоман, хӀокху тайпана хӀара истанг дина хӀусам, и зуда, и хӀусамда ша верг а, иштта дӀахьаьжча цуьнан орам цӀена болуш, бийца бух болуш, сурт кхолла олий олура. Алабаева Сенет бохуш яра, шен хьаялара, ДаьргӀара цу агӀор ламанца хилла яра и йоккха стаг. Цо олура иштта, куьзга, шовдан йисте яхана чу хьаьжча, хьайн сурт муха го хьуна? Иштта оцу истанг шолгӀа дакъа шен орам цӀена хилар, и онда хилар, ницкъ болуш хилар билгало ю и ши дакъа иштта тӀетоьхча иза. А диъолгӀа дакъа даржийча истанг хуьлуш далахь, сурт хӀун ду аьлча, со а ца кхетара тӀаккха. ХӀинца вай Малкана цунах кхетор ду. ХӀокхо ша истанг дан йолаелле, бустум буьллу. ХӀара бустамаш, хӀорш хӀокхуьнан шен автор ву хӀокху бустам. Кхуьнан шен бух бу. ХӀара бустам кхоьллинарг цхьа говза зуда хир ю, Дала декъал бойла уьш. Дала гечдойла царна, ялсамане хьеший бойла уьш, вайна иштта хазнийтина бахана болу. ХӀокхунах повтор олу. И Малканна хаьа, хӀокхо цхьана тӀера хьаэцна ду. Амма Малканна Дала делла похӀма ду, говзалла ю, сурт чӀогӀа хаза дуьллу. ХӀинца кхо вайна шен бустам буьллур бу, и бустам баржийча цуьнах хӀун хуьлу вай хьовсур ду. Шалха тохал хьайн диъ дакъа дел. ХӀинца оцу истанга бустам. Общий лата, бустам шу. Примерно йолийна. ХӀокху Ӏаччохь йолийнера ас эскиз. Оцу бустаме хьаьжча, оцу адам ойлан цӀеналла го, цуьнан говзалла го, цхьа нохчийн къоман гӀиллакх, Ӏадаташ дезаш хилар билгало ю тӀаккха. Таро, и стаг къахьоьгуш хилар билгало ю, тахана пенах кхузткъа таро йолуш хилар доккха хӀума ду, и шабара хӀетте а ветте а. Иштта хаза исбаьхьалла ю-кх вайн нохчийн къоман говзачу наха хьаяьлла. ХӀинца Макс даима олуш дара, ша жима йолчу хенахь, шен дена чӀогӀа дукха дезаш хьоме зезаг дара. И петӀамат зезаг ду. Тюльпан олу цунах, мак олу цунах, цӀен зезаг ду иза, вай махкахь кхуьуш ду и, долуш ду и. И бӀаьста чӀогӀа хаза, бос хаза беш арена, исбаьхьа цӀен хаза шен чӀогӀа техкарца исбаьхьа зезаг ду, иллешкахь ду и дуьйцуш. ХӀокху Макс шен тӀаккха жима йолуш, даима гӀаж санна буц йоцче нисделча, и тюльпан дуьллуш хилла хӀокхо. ХӀинца кхуьнан бустам бу, кхуьнан гӀабалеш тӀехь кхунна даима хазахеташ хилла. ХӀун ду хӀара, куьйга дуьхьиг а, хӀара хьалхе а тюльпанех. Иштта кечйо оха, хӀинца и кхуьнан бустам бу. ХӀинца Малкан шен бустам, тахана кхоьллина бустам. Цхьанна тӀехьожуш йоцуш, цхьаьнгара хьаэцна доцуш, шен коьрта чуьра вай Ӏаламан хазалла хьагойтур ю. ДиъолгӀа дакъа ду шуна цо диллинарг, дикка тидам белаш оцу хӀуманна. ХӀара жима тукар дика хир дарий те? Макка, хьо мукъа ца юьту хьуна. Хьажал, чимчаргӀа дел ахь. Ца хаьа ала йиш яц хьуна тахана вай, хьажал. Иштта туьйдург ду хӀара, дуй? ХӀара туьйдург ду. ХӀокху чухула туьйдург хьаоьцу ахь. Хьажал, и хьаэццаг хьалоцу ахь. Важа дуй? Хьажал, дӀажима до ахь, цо санна. Юха хӀокху чухула хьалоцу ахь туьйдург. Понял? Иштта важа хьаоза тхо. И чимчаргӀа деш хилла хьуна цара. Иштта къулхьанаш доьшуш хилла, салаваташ дохкуш хилла. Иштта. КӀажар яц, Макка? Хьажал? Чухула. Хьажал? Хьалейти. Важа хьаоза до ахь? ХӀара хьаоза. Хьажал? И жима. Цхьаьнца оза. ХӀаъ, цхьаьна тай. Вукхунна чухула юха а доху. Бардош деш дохуш. Гуш, хӀаъ, хьаоза, всё. Хьажал, хӀинца дӀадац де хьан лело хала дала. Иштта. Иштта чимчаргӀа деш хилла. КӀудалш хи кхоьхьучу хенахь бухканаш еш хилла. ХӀара чимчаргӀа истангашна а, бохчанашна а лоцуш хилла. ТӀаккха бухканаш кӀудалш лелочара еш хилла, кӀудалш иштта дукха а ца хилла, вай иштта эца таронаш хилла моьттуш яц массеран ведарш лелош хилла. ТӀаккха кохканаш дуй, аган кохканаш бухкаш деш хилла, ага доцуш хӀусам хилла яц, цундела и говзалла чӀогӀа кхиъна вай махкахь. Тайп-тайпана тайнаш лелош хилла, я цхьана тайнца деш хилла? Хьажал, бес-бесар. Хьуна тен оьшу хьаьжжина. ХӀинца аган къорза деза вайн. ХӀаъ, къорза лелош хилла, бес-бесар тайнаш лелош хилла, шоралла ларъеш хилла. КӀудалшна шуьйра деш хилла, мелла а хӀунда хи чу доьттичи ца хадайта. ХӀунда аган дукха дуткъа а ца хилла, дукха шуьйра а ца хилла. Аган кохк дӀадехка томехь долуш, шершар доцуш, сиха хьа а дасталур долуш. Иштта цхьа. ПӀелг ши пӀелг хир ю. Ши пӀелг хир дац, цхьа пӀелг ах пӀелг. Ши пӀелг дукха ду. ДиъолгӀа дакъа, хьажал, Малка, сиха ма ло, хьажал. Нохчийн тӀамар ю олуш. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьажал. Аза суна листа и цхьа кусок. Узор йилло? Узор сайн йилло, хьашис сайн. Эцца лоцу. Кех. Аза. Растительный орнамент. Растительный орнамент. Туха. Их диъолгӀа туха. ДиъолгӀа. Кусур дар хилла. ХӀинца, масала, хьалха заман чохь басарш довзале дуьйна истангаш деш хилла. Маша беш хилла. Маша бохург хӀун ду? Иза хьалха машан мачаш еш хилла, айраш цхьана кхечу хӀуманах дой, бӀехкаш еш хилла. Иза цхьа тоьлла тӀаргӀа ца хилла, тӀаргӀа я къаж беш, я хоржуш дӀакъастийна тӀаргӀа хилла. Гуттар а цхьана а хӀуманна пайде боцу тӀаргӀа, вуьжу агӀо оганах поппар, бутт поппар хьохуш, цу поппарх эбеш хилла, и ога довха хилийта. Вуьшта истангаша цхьаьна бес долчу хенахь, истанга четарш тӀе тосуш истангаш хилла, пенах тухуш истангаш хилла. Пенах тухуш дерг хӀунда хилла? Йовхонна а хилла и, хьалха заман чохь и хьаькхна болу кир, бег, кхега тӀеболуш хилла, хӀинца санна цхьа говза хӀумаш, эмульсиш, и басарш хилла ма ца хилла. Амма уьш дацара аьлла, уьш ледара Ӏаш ца хилла, хаза Ӏаш хилла, цӀена Ӏаш хилла. Оцу пенах тухуш и истангаш деш хилла, цара четарш тӀе, дечка маьнга олу тӀаьхьо. Оцу царна истангаш деш хилла, церан цхьа бос хилла, и Ӏаьржа а, мокха а ши тайпа тӀаргӀа лелош хилла. КӀай тӀаргӀа юргӀанна, гоьнна а буьтуш хилла цара. Юха тӀаьхьо хӀун долийна цара? Вай баккхийчара дуьйцуш дерг цу тӀера хьаэцна. КӀай истанг датош хилла, Ӏаьржа истанг датош хилла. ХӀара тӀамар йилла а юьллий, оцу Ӏаьржа тӀамар, Ӏаьржачу истанг юкъара хьаэцна Ӏаьржа тӀамар кӀайчунна дехьа юьллуш хилла, кӀайчу истанг тӀера хьахадийна тӀамар сехьа Ӏаьржа истанг юкъа юьллуш хилла. Цхьа пӀеллиг дӀахадо, дӀакхосса хӀума ца долуш, оьрсийн маттахь аьлча, безотходный. Ӏаьржа истанг хуьлуш хилла церан кӀай тӀамар йолуш. КӀай истанг хуьлуш хилла церан Ӏаьржа тӀамар йолуш. И пусур хилла-кх цара деш дерг. Цул тӀаьхьа басарш юкъадевлла. И басарш дийнах деш хилла. Тахана вай ца дина уьш. Ца динехь вайна и басарш деш баьхна баккхий зударша дийцина. Тевзанара Истамулова Забри бохуш яра, Дала декъал йойла иза, Дала гечдойла цунна. 130 шарахь яьхна ю иза. Дуккха а хӀума цо довзийтина хир ду аьлла хета суна, шен гондахьа болчарна, гергарчарна. Тхо цхьана суьйранна цига кхаьчча хенахь, цо тхоьга дийцира. Ас хаьттира цуьнга, иштта истангаш дорий аша? Дера дора, истангаш дора. Маша бора, четарш дора, тускарш дора. Ва дукха, дукха, дукха говзаллаш хьайийцира цо ша еш хилла йолу. ТӀаккха корталеш деш хилла, цу гондахьа чечакхаш лоцуш хилла, гуьлмаьндиш деш хилла, дутт йовлакх хилла, цу гондахьа чечакх лоцуш хилла. Иштта истангаш, тӀаргӀа, басарш хьакхаделча, цо элира. Боча бӀаьр дуй, цо заза хецча, чӀенигаш хецча. И бӀаьр тӀелатайча, и чӀенигаш охьаоьгучу хенахь, и чӀенигаш лахьйой, цуьнах басар дора шаьш бах. Кертахь, арахь, ирзохь я кха тӀехь къанделла къена бӀаьр ду дӀадаккха дезаш. И бӀаьр вахь тоьхча, оцу бӀора тӀехулара чӀор кхехкадой, цунах басар дора шаьш бах. Мокха басарш хуьлура бах. ТӀаккха гӀундалгӀаш, бузина, оьрсийн маттахь. Шекъан бос чӀогӀа хаза хуьлура бах. ЦӀа басар дича и дӀа ца кхуссуш, и хи. ШолгӀа тӀаргӀан дой, цул силла басар хуьлура бах. Иштта дукха хӀумаш дийци оцу йоккхачу стага. Цул тӀаьхьа иштта таро, аьтто, дӀасавахар алсам долчара басарш кхехьа доладелира боху, кийча басарш. ТӀаккха баьццара, цӀе, тӀамарш йолуш истангаш дан буьйлабелира боху зударий. Иштта дукха хаза йоккха исбаьхьа литина вайна оцу баккхийчара, Дала декъал бойла. ХӀинца вай къомах доьзна коьрта лелош болу кхо бос буй иза? Муьлха бу? ХӀинца дукхах болчара истанг кхаа бесах хила деза олу цара. Дуккха а хаьттича, но чӀагӀдина тахана иштта кхаа басал сов бос хила йиш яц аьлла, цхьана меттахь яздина дац. Суна хьахетарехь, иза хьо кхиаре терра хета суна, хӀинца говзачу муьлхха а пхьеро шен говзалла кхиош тӀекхеташ ду аьлла хета суна, и хӀума дуй, и бос берг, тӀамар ерг. Но цхьа хӀума тидам бина ас, оцу кхаа бес долу истанг чӀогӀа бӀаьрг буш, самукъане а, хаза а хуьлу. Кхин сов бос тӀетоьхча, ирча хир дара аьлла хета суна, масала, хӀара истанг. Шуна хӀун аьлла ца хета суна, хӀинца хӀара кхо бос бу, баьццара, шекъан басахь, кӀай. ХӀара суна хаза хета, хӀинца кху юкъахь кхин бос хир бара аьлчи, суна цхьа дагна ца деза доккху цхьа. Хаза хила там бу, дукха къарзлуш санна хета суна, до туркой, Дагестанехь, хьай, оцу агӀор, церан алссам беснаш эдеш меттигаш ю церан. Суна иштта цхьа кхин хӀума тӀеоьцуш санна хета цара. Суна хӀара хаза хета, хьажа, кхуьнан кхин а башхалла хӀун ю. ХӀинца хӀара кӀай чимчаргӀа лацаза агӀо хаза хетачунна, кхуьнан харце мел хаза ю, хьажа. ТӀаккха кхо бос хуьлу, чечакх кӀай ю кхуьнан, баьццара шекъан бос. ХӀинца хӀара бос хуьлуш хилла оцу гӀундалгӀех, гӀундалгӀаш хилча, буьртигаш хьалахь дой, уьш кхехка дой. И датайна даьлла долу истанг кхехкаш лаьтта басар чу диллуш ма дуй, Малкани цо кху дуьйцур ду, кхой басар ахьа. Ас кхехка дина тесахь хи кечдо. Чайник кхехкина юй, тяжа. Су, тӀаккха эцчу басар тос, туьхий тос цхьа ши буй. ТӀаккха и басар чӀагӀдан уксус дуй дара. Хьалха Ӏежех, массо хӀуманех деш хилла, хьалха деш хилла, хьалха тухуш хилла, хьалха. ХӀинца и басар чӀагӀдалийта алсам туьхий, ара уксус тухий. Хьалха деш хилла, къонца олуш хилла цунах. Цхьа хӀума ала лаьа суна кегийрхошка, хӀинца белизна, отбеливатель бохуш хӀуманаш ю-кх юкъа йойту. И отбеливательш вай нохчийн зударша еш хилла шуна. Юкъ юй, пешахь гулъелла, овкъарх тӀе хий дуттий, банки шишан хӀуман чу юттий, и юкъ тӀе хий дуттий, масийтта дийнахь латта а йой, и литта а луьттий, мотт биттича и тухий кӀай бо шаьш олура тхан марнанас. ХӀинца хьажал, гӀалатло муха ю, муьлха дечигех яьгна цӀе хила езий, ца хаьа. Мел йита езаш хилла, маса дийна йита езаш хилла и юкъ оцу шишан хӀуманахь. Мел тоха йиш, цо кхин цхьа хӀума элира, жима сов яьккхича цацабора бах, хьажа. Мел чӀогӀа хилла и. ХӀинцалера белизна ю-кх вайн, гель белизна, кхин белизна, цхьа особо цхьа егам, вообще подделка, цо хӀума дан а ца до. Иштта дукха исбаьхьа говза болуш, къахьоьгуш болу нах буй, дика баьхна. Иштта хета-кх суна. Ткъа хӀинца и басар дар кеп гайта йиш хир ярий, Малка? Аз мас дийнахь дакъадо иза? ХӀара? ХӀаъ. ХӀара арахь дӀа а валлина. Шина-кхаа дийнахь. Шийлачу хенахь кхаа дийнахь дакъалур? Юха чу дохьий дакъадо шийлачу хенахь, но хӀинцалера малхехь шина-кхаа дийнахь дакъалур ду хӀара. ХӀинца эцу бус ма юккъера дакъа ду хӀара хӀинца. Иштта истан ду цо дори шолгӀа. Цуьнан юккъера дакъа ду бах. ХӀинца вай кхуьнан хӀара оццул масийтта дийнахь, масийтта кӀирнах кхо бина болу хӀаллакбан йиш яц, хӀинца шу шадерш кхеташ ду аьлла хета суна. Иштта хӀара бустам буй кхо ша биллина болу бустам. ХӀара кехат тӀехь я тишъелла цхьа кӀади, томо кӀади тӀехь, я клеёнки тӀехь боккха бустам билле кхо. Иштта и тӀе а буьлле, сиз хьокхе, юха и хьабоккху, боккху. ХӀокху къолунца я фломастерца тӀехь соцуш йолу хӀуманца. И обводде, хедадо, и бустамаш, цхьана бустам цхьана басар чохь басар бо, важа бустам вукхун чохь, и тӀа масийтта бос безачохь, масийтта беснаш чу, и дакъанаш чу а доьхкий, буьйса йоккхуьйту тӀаккха оцу басаршка. Буьйса а йоккхуьйту, юха крант кӀелахь, ший ло хица хи кхорзий, юха хӀинца Ӏай тёплый пол тӀехь якъйолуьйту, а йолчу хенахь арахь нийсачера охьа а йиллина, лаьтта чӀурум, тӀелатта диллина, тен тӀехь охьайилла мегар ду. ТӀаккха и бустам бакъболу охьабилле, кӀади хилийта деза эцу бугӀалахь. ЧӀурум тӀе кӀади дуьлли, эцу кӀадино, эцу тӀера ца оьшуш басар дуй, цо хьауза совнах дерг. Совнах дерг. И дакъа а далийта, юха и бустамаш чучча а тоьхкий, тӀаккха юха дӀатуьйху. ХӀора дакъа шен-шен метта чучча а дуьлли, уьш ХӀинца и чучча буьллуш хилча, бугӀар оццул хьабаьккхина а хила безаш бу-кх, буй, и цунна чу хӀоттийта. Ботт санна иштта чу хӀотта безаш бу-кх и цунна. Цундела цуьнан харций, бакъий чекхбасар даьлла олий вай? Иштта и ду и чекхбасар даьлла. ХӀинца куз муха бо вай? Куз басар деш бац, куз беснаш тайна хелигаш лелор бахьанехь. Хьайн оьш-оьш тайнах шад беш, ахь и бустам хьалавогӀий, и куш деш технологи иштта ю, а истанг чур боккху бустам, чур боккху боху ду, и билла а буьлли, хада а бой, чур хьа а оьций, басар а дой, юханехь шен. Вовш муха леташ и цу чохь юха? ТӀетега беза беза? Цкъа тӀетега беза, тӀаккха шен со временем, хӀара тӀаргӀа буй, хӀара батайна хилар, и цхьа муха эр ду, хӀинца живой аьлча, со нийса хир яц, ну, оьрсийн маттахь, живой олу хӀокхунах. ХӀоттало со временем. Ахь хьалавахь мос буьллу, ахь пенах мос ту, ахь мохе мос боккху, хӀинца назбарш шуна дагадогӀий хаац сан, кегийчарна назбар хӀуй хуур дац, и гӀайба бу шуна. ХӀинца сан синтепон искусственный, китайчу бен юкъахь наггахь окуркаш карош, и бац шуна и гӀайба. ГӀешаш лелош хила, бедаш лелош хила, котамаш лелош хила. И месаш тӀера хьаяхча уьш къастош хила. КӀеда пух олуш цхьа кӀеда. Накхан. Йоций кегий кӀеда месаш хилаш хила, яккхий перешха, церах цара пиллиг деш хила, и пиллиг хӀун хилла? Нохчий пеш ю чохь ягош йолу, хьалха дечигаш дохкуш, дечигаш дохкуш, вахь а еана, кегий цуьргаш хӀума хьалахьош, пиллиг хьокху сиха, иза овкъар тӀе кхуш хила, иза юххе вахь дуьллуш хила и пиллиг. Чу хьокхуш берг боккхануй бу, уьйтӀа хьокхуш берг девзиг ду, беша хьокхуш берг цӀулсера девзиг ду. Кхеттий шу? Шайна дага ца догӀу ю, хоттур ду, ас шуна довзийтар Ӏалаш ву тхан и. Иштта шен свойстваш ю хӀокху истанга а ю, шен-шен хенахь мохе даккха дезаш, кира басар деш, хьаъ оьций мохе уллу кхо шенца. Иштта цхьа хӀума ца хуьлу царна, цхьа а хӀума ца хуьлу царна. Басар цхьа хан яллалц тӀедуьйлуш хуьлу, цул тӀаьхьа шен цхьа хан дӀаяьлчи, и тӀе ца долу и басар. ХӀинца оцу мохе даккхаро нецех ларор. Нецнах ларор ду иза цкъа далахь. ХӀунда аьлча нец сиха летта кхунна, хӀунда кхуьнан до дуй, до ду царна дезарг. ТӀаккха шайн цхьацца. Малкан, ахь хӀун до хӀинца цунах нец ца латийта? Басар бинчул тӀаьхьа дац, ас хӀара иштта латтал тхо йиш а ца хуьлу. Кхуьнан ма сиха эца оьций, дӀа ма дадду. Болх бан лаьа суна. И уксус дац? Цо хьожа яц цунна, цо нец ца латуьйту. Хьайн уже кхоалгӀа шо ду, со уж истангаш деш йолу, датош йолу. Ца хаьа белла, ца белла? ХӀа, ца белла. Къамца мел пайда. Уксус хьожа яц. ТӀа и бӀаьрий гӀаш охкар хӀун ду оцу юкъе? И хьожа ю тоже ца езаг царна. Царна ца езаг хьожа. Ца езаг царна. Цхьаволчу и сигарки тонко лела. ХӀа, тонко лела. Ас цхьа дарба дийций шуна? ХӀа, дийца. Цхьа когаш шеллуш цхьа зуда хуьлий? Даим цхьа нагахь санна и тӀерах паш тӀе а йоьхна цо цхьа ах сахьт доккху, цуьнан деха мел йолу оцу когехь йолу и шело шайга цо тӀе озуй, цӀе санна бохур бу цуьнан и ши ког. Оццул чӀогӀа дарба дийр ву. ХӀинца са узуре хьовса. Вай тюльпанчик, машааллах. Ах Малканас дийци суна, ах Асали дийци. Сан идея кхочуш цо, хьажал. Хьажал, хӀинца макки Дела дӀа ду, хӀара хаза бустам бу хьуна, Малка, хьажал. Хьажал. Суна иштта истанг дан деза, Малка. Суна чӀогӀа безам хир бу и. Размер хьайн дӀаала. Иштта размер еза суна. ХӀара хьуна компьютерщик вуй, а хӀара дӀаяьхьча хьан цо сурт даьккхина, оцу тӀехь йоккха а йина, го хӀу бос хила беза, юкъера хӀу бос хила беза. ПетӀамат цӀе йолу ирсе зезаг. ЦӀе хила беза. ХӀара ду шуна. Хьажал, и ду шуна иза. ДӀахӀоьттира и ша. ТӀаккха хӀара маккас деш долу хелхар ду, гӀабали тӀемаш. Ой, шун иштта кийгаш айина, со ю йоьдуш. Хьажал, хӀокхуьнан маӀаш мича агӀор йирзина ю? Ка биъна яьлла. Хелхар ду. Ка биъчи томан иштта йоьрзина хуьлу маӀаш, но маккинаш хьалахьоьзина и цуьнан хелхар ду. Хьайн история. Иштта тӀора йоьдуш кӀант ву. Во. Всё, хӀара дӀадилла вай. ХӀара дай йиш яц. ЙиъолгӀа дакъа даржайча истанг хуьлуш. Кхин цхьа хӀума хьахо лаьа суна, оха кегийрхошна. ХӀинца Малкана иштта белхаш беш, кхуьнан кегий кусокаш юьсу-кх. ХӀорш онда къинхьегам бу хӀара, хӀара хӀинца хӀара аса ю-кх хӀара. Цхьана а хӀуманна пайде яц-кх хӀара. Масала, бах ас дукха зударшна. Амма хьалха хӀун деш хилла кхунна? ТӀалам бан Ӏамош бу-кх, буй? ТӀалам бан Ӏамош бу, хьажал. Вай-м хӀара хӀинца-м гӀода юккъе йоькъу. И гӀода юккъе йоькъуш ца хилла хьалха. Хьажалахь, иштта вовшах тоьгуш хилла. Иштта. Цу тӀе айра а дуьллий, иштта айра а дуьллий. ХӀара хьа а хадайой. Иштта хьа а хадий. Калош юй, цу чу яхка, бӀехкаш еш хилла. Ког шеллуш ца хилла, мел буто бина ша тӀехь и латтар. Макс ма бахара. Сов йолуш хӀума ца хилла. Ца хилла, вот, прям на именно. ХӀара ну хи шело шена тӀе озош ю. Цхьа имам Шемил заман чохь дуьйцуш хезий шуна, сийсара дийцира, къаза дийцахь, и тӀалам муха чу тосуш хилла хина. Аса дийцачу хенахь. Муха кӀелхьардаьлла нохчий оцу хенахь, аса дийцачу хенахь. Са хиллалц хи чу тӀаргӀ кхуьйсуш, и тӀаргӀ хьа а озош, цунна хи доккху. Хи доккху. Никрахь хилла дона. Нихь дуй, вот. Никрахь, бакъдолуш никрахь хилла. Хьажал, иштта, хьажал. Иштта хӀара кало чу дуьллу, хьан ког шел ца ло. БӀегӀаг олу кхунах. Мача чу йохку, бӀегӀагаш йохуш хилла. Иштта. ХӀинца хьажал, хӀара чӀогӀа курчу туькан чуьра эцна хӀара бӀегӀаг. ХӀара тӀергӀа яц хӀара. Цхьана а хӀумане пайде яц хӀара, куьцан бен. Кху тӀехь кӀарахаш бина ас. Хьажалахь. ХӀара бамба бу. Бу меца искусственный бамба бу. Иштта кӀарахаш бина ас кху айраш тӀехь. Хаза бу хӀорш. Хазам бу уьш, но. Шозза. ЙовхӀан пайде буй? ЙовхӀан пайде бац. ХӀинцам хир бу. ХӀинцам хир бу. Вот, кхуьнан размер хила йолуш. Хьажахь, оцу тхан департаментера веана волу оператор вуй, хӀара ши кӀарх беза бен. Хьажахь, хӀинца бовха хир бу кхин кӀархаш. Арахь лела. Иштта. Цхьа кусок дӀа ца кхуьуш, тӀалам беш хилла-кх цара. ХӀара уггар кӀезиг кусок. Зезагаш дийр дара аза. Йисина йолчу хӀуманех. Давай, йиш лекха, хьоьга йиш лакхайта. Иштта цхьа а хӀума дӀакхосса йиш яц. Дела дӀа бакъ ду хьуна. Хьажа. Уьш духкуш ду интернет чу беш. Иштта ду де, вай, цхьа а уьш деш тӀера. Цхьа а хӀума дӀакхуссур яц. Ас дӀа цхьа хӀума ала, и Ӏаьржа тӀаргӀа дарбане бу бохург, оцунах дерг ала къаьстина. Ӏаьржа тӀаргӀа энашна чӀогӀа дарбане лерина, дукха хьалха заман чохь дуьйна лелош бу. Хьан лозуш йолу меженна тӀе а биллина, дӀа а йоьхкий, буьйса йоккхуьй, дукха нах бу цунах дарба даьлла. Вай чуьра кӀентан ког кагбина ца Ӏаш, связкаш хедош, чӀогӀа ког кагбинера, лозуш. ТӀаккха и дӀабоьрзуш, и цхьа, муха олу иза, дӀакхаьчча йолуш шен куй синяк, нохчийн маттахь хӀун олу те цунах? Цхьа цӀий хӀуттий, гематома, гематома. И хӀоьттина, и дӀа ца йолара, и маж елла, и дӀа ца йолара. Цуьнца доьшуш волу кӀант и тӀаргӀа беана, и Ӏаьржа тӀаргӀа беана, и тӀебилла болайча, Дарба хилира цуьнан. Лозучара сецира цуьнан иза. Иштта дукха хӀуманаш ду-кх оцу тӀаргӀанах. Ас и оцу Ӏаьржа тӀаргӀанах иштта суна дагадогӀу хӀара санна йолу, иштта цхьа хӀума йина. Букъ тӀехьа юй, тӀехьа юьллу, иштта всю жизнь поясница тӀехь лелийна иштта кусок тхан дас. Цо и хӀунда юьллу аьлча, цо алара, шийла хьаозу. Бухахь ду шу бога хьалол. Шийла дӀаозу. А даима Сибрех шелбелла, иштта могуш ма бай. Оцунах цунна чӀогӀа дарба дала. ХӀинца вай дӀахӀоттийна йоккха нохчийн пеш, цу тӀехь йоккха пхи хуьйзина бахкийлахьара вай хӀара къахьега. Вай хӀинца басарш дохуш дуй? Яйна яьлла, истанг дахуш стаг вац аьлла, кхерам даг чу тесна. ЧӀогӀа сингаттаме бара вай махках, халкъах, вай мехкан хаза ламастех къахеташ болу нах, вай мехкадай, къонахий. Дала мукъалахь, и говзалш вай йойтур яц, и нах хила а хилла, и нах беркате а хилла, церах цхьаъ Малкан ю. Малканна даггара баркалла ала лаьа суна тахана, хӀокху суьйрене а еана хӀокху кегийрхошца, и говзалше йоькъуш цо и истанг дар, и датор, бустам баккхар, биллар, басарш дар, и дерриг ламасташ вайн довзуьйтуш къахьегна йолу Малкан Дела реза хила. Амин, амин, Дела реза хила. ХӀинца, Малкан, и кхихкина хила езий, хьайн басарш чу дутту те уже? Кхин иза кӀеззиг хӀара, кӀеззиг хӀара ду, хӀинца ас и кхехкашнехь сиха басарш. ХӀара хьан вай хӀаллакйийр елахь, цхьа кӀеззиг кусоках мегаш яц и? Хьажа, хаза кусок. Юкъа юьллург юй хӀара, Малкан? Юкъа юьллург. Любой ку просто басар еш. Лаа, я кху тӀе баа йиш ю, иштта дерриге, лаа, юкъа йилла а мегар. А муьлха бос бу ахь тахана вай, Малкан? И цӀе басар. Хьажал, дийца а дуьйцуш айхьа уьш. Муьлха басарш бу? Пакет бац, нехаш чу кхоссахь. Пакет. Уй, цхьа са ма гар. Ас чу дуттуш долу хин барам буй, тухург, хин барам дийцалаш. Общий план йолу хьан. Малкан, барам бийцалахь хьайн, хи мел дуьтту? Хи, хӀинца цхьа 2 литр дуьтту ас. ХӀинца юха кхин цхьа 2 литр тӀедуттур ду, жима хьожам хир ю шуна уксус. Вирус дӀаер ю. Но цо иза басар чӀагӀдаран чӀогӀа дика ду хӀара. И туьха пачка хьакхалур ю. Ю цу тӀе цхьа шиш и туху, туху и кӀонца? ХӀан, кхин хӀума. Чайник туьттур. Куьг малаз. Кхо ца деш. Твердо. А кхин ца жимма. А твердо. Иза. ХӀинца и чай. Дегги, хӀа, дегги. Басар маса доьтту ахьа чу? Кхо пачка басар. 5 литр дезар ду дуй? ХӀа? 4 литр. ХӀа. 5 литр мега. Хьай, бараме, бусме, хьаьжжина хир ду цуьнан. Чу йоьттина долу краски тера баа иза. КӀезиг дац хи? ХӀа? Тойтур дара вайн догӀу. Цо эс истанго дӀахуьйцучхьана. Хьайн цӀахь деш хилча, хи жима сов даьккхича дика хир ду. Ас кхехкадай сиха? ХӀа? Айхьа муьлха беснаш леладо, оцу басаршка лаций. Ахь дийца, ас сиха кхехкано, ма хӀаллакде. ХӀа, мегаш ду. Дийца, кегийрхошна. Дуьххьара ма-аллара, эцу къайгӀаш тӀера дӀа а дуьйладелира. Дуьххьара ас тӀаккха тӀаргӀа дӀакхосса кхоам хетта, жимо ши истанг долу, и мокха истанг ду ас дуьххьара динарг, жимниг, уггар жимниг ду. И истанг просто ас ши бос, шина бос дата дина, тхан директор каникулашкахь дара, сурт даьккхина гайча, Дела реза хила хьуна аьлла. Цхьа хастий цо, и ду цхьа тамашийна дика адам. Цо адаман эццул хаза до и гӀуллакх, цо цхьа цецъяьлла, ой, хӀара истан кусок бен ма яц. Эццул цунна хаза хӀунда хетта аьлла. Цунна уже кхидӀа хьайн мах хадийча хьуна, хьан дӀагӀорта ницкъ, хьайн. Цо адам вдохновить чӀогӀа до цо, хӀа. ТӀаккха эццул цунна хаза хеташ хилча, Дала мукъалахь кхидӀа хӀара дийр а ма ду аьлла, тӀаккха мелла и яла дуьххьара айса бустамаш бохуш, кегийчарна тӀера дӀайолаеллера. Юха тӀаьхьа-тӀаьхьа сайга даккхий далойх и, тӀаккха и ламазан размерехь йолаелли. ТӀаккха эццахь кхин Ӏа а ца елли со. Эццахь дуьйна тӀаккха хӀинца доккханиг хӀара, хӀинца хӀара ду сан тӀаьхьарниг беш болу боху. ХӀинца Дала ма кхин бан хӀара истангаш датош ду, кхин дӀа а дан. ХӀо даккхий истангий размерехь Дала гурбалахь. Сайн хууш дерг говзалла массарна гойтур ю, Ӏамор ду суна. Мелла зудабераш вай Нохчийчохь хӀара болх бан, хӀара хӀокхунна говзалла дӀаяхийта лаьа, массара хӀара деш хила лаьа. Вай дайша-наноша шех диснарг ду хӀара, и культура возродить ян. Делан пурбанца хӀара вай мелла болх бийр бу-кх Дала. Синцара цхьацца социальни машанашкахь хӀара видео гина, суьрташ гина, заказ ян лууш я хьоьгара Ӏама луучарна муха зӀене бовла безаш хьоьца? ХӀинца Ойсхаран художественни школехь болх беш ю со. Тхан директорций связе бовлий Малкан Мовсарова. Эца бах цо хьоьга. Эца, заказ ди, сайн номер лур ю, телефон номер лур ю. Сан Инстаграм страница ю, эццахь еш мастер-класс ю. Ӏама лаьачунна выездной мастер-класс хуьлу тхан, дашо проект ю тхан, «Золотое руно», дашо магӀа балха тӀехь дӀайоьдуш художественни школехь. Эцу проектций оха выездной мастер-класс хуьлу. Тхуна Ӏамо шайн говзалла Ӏама лаьаш Ӏа боху, царна мастер-класс ю. ТӀаккха заказ иштта дезар аьллачунна на заказ до. РогӀехь со ю, очередехь Макка ю. Да. Вай вовшийн ца хилча йиш яц, вай вовшийн гӀорта волуш ю, муьлхха а хӀума долош дарехь, чекхдаккхарехь. Дала мукъалахь, Малкан, хьан Дала тӀаьхье беркате йойла. Ала дог дарбе. Хьо дика адам хилла, хьо и хьан директор оьзда стаг хилла, гӀиллакх долуш. Ас телефон тоьхча, иштта Малкан яийтур ярий аьлла. Вай цхьа а хьуна дуьхьало ян да вац, дера йоуьйтур ю. Со ян мегий бац, ас йола аьлла, цуьнан тахана цхьана выезд хилла церан. Иштта оьзда стаг ю и директор. Дикачу стагера долу беркат. И уксус, и басар дӀаийна, хӀинца Дала мукъалахь иштта дара. Да, пача. Иштта ваша, иштта шалгӀа. Гагуш хӀинца басар йоьдуш ду хьо. Буьйса яьккхича, кхин хаза хир ю Дала мукъалахь. Цу чохь буьйса яьккхича? ХӀа, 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 басар чохь буьйса яьккхича. Шен бос хьаийца цӀаруси. ТӀаккха хӀара цӀахь иштта дан лаьачун. ХӀинца ас муха до, ведар дац? Ведар чу а дуьллий, хӀинца тас шуьйра чохь ца, ведар чу а дуьллий, алсам хьалаайало кхин, эцу чохь хи хӀума. И хӀара сайн бустам, истанг эцу чу а таӀадо, эцу тӀе тарелка а дуьллий, эцу тӀе еза хӀума юьллу. Эцу хи чохь полный, хи чохь саца, эцу басар чохь, хӀа, тӀехула далий, тӀаккха цунна и ровность цхьатерра нисхуьлу. ТӀаккха. Малкан, хӀинца иза дӀадилла деза, дезий цхьана? ХӀа, дӀадилла деза. Аха. Цхьана буьйса яккхийта деза. ХӀинца вай кхидӀа хӀун дийр дуй, иза ахь эццахь цхьана бух дилла, эццахь общий фонехь. Аха, мехи. Бохча мичахь? Хьан ма кховдий? Эццахь? Иштта вахьдийча хаза хуьлу яра. Так, хьажал. И юкъ Ӏаддит иштта. Так. Вот так оставим. Так, хьажал. Хьажал. Малкан, хьайоьл хьо. Хьайоьл. Хедаш хьахьо хьо. Хьахьо, хьахьо, хьахьо. Хьажал. Хьайоьл. Хокка. Хьун туьгаш гай. Так, ну, хьажал, хеда. Хе. Дера ю? Яц, яц. Яц бу. Так, Хеда, хьан маха мичахь бу? Хьало, цхьа минот юха агӀор йийр ю вай съёмкаш. Хьало. Мехтай дилли, ха? Дедли хӀара. Хьажал, Хеда, хьажал. Хьажал, муха ю, застёжка муха ю. Чухула йо, хьажал. Хьажал. Маха тӀаргӀан чу бохуьйту глубоко, кӀорга чу бохуьйту маха. Тай дуй, и ца къастай деш ду шуна. Къайлаха маха баккха Ӏамабе олура бабас, и хӀун ю ца хаьара суна, суна моьттура цхьана диван тӀехь я хелиг тӀехьа а лечкъина, баккха безаш буй. Къаста а ца къасташ, тега безаш хилла и. Иштта, хьан хӀинца кхуьнга тегийта? Ай, тегийта? ХӀинца. Давай. Яц. Хедушка дукар эцдила. Давай. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Юх-юх. Хет, хьо гуш яц, хьо аз вахча агӀор хӀотта. Ала, хет, шинне. А, сой? А, саго. Ас общий лаьттан. Малка. Хо, гайтал, цан гайтал. Всё, иди. Хет. Вот так. Видишь, куьг хьокхуш. Нисеш. Цхьа, хьа, да. Иштта хьалаца хьажал, иштта ахь дӀасабахийтча, аьтто хир ду. Кхузара хьалоца, кхузара хьалоца, тӀе оза ду ахь, иштта, давай. Я хӀокху кхетоьгаш, я цӀетай, я баьццай. Малка, хӀинца цхьана дийнахь вер вуй хӀокхунна и берриге маха баьккхина? Вац, вац? Баттахь шина баттана болх бу кхара. Дерриге истанг долуш шина баттахь болх бу буй? Смотря. Сиха лелла шина баттахь волуш. Мелла дийнахь, буса а болх биччахьана шина баттахь волуш. ХӀинца хӀара санна доккхучун боху я, доккхучу истанг? ХӀара санна доккхучун. Хеда. Да, Малка, хӀинца хӀокхуьнга тегийта. Чимча. Да хири? Хедуш хири? ЧӀогӀа оза дарича тӀаккха, ас ца къаьста. Хьажал, дикка натянуть де. ХӀинца цуьнга дӀалу ахь. Арабаьлла, стаг валахь, зуда ялахь, бер далахь, тӀера бедар ястел гича, маха байна зигалха ю олуш хилла, кертахь Ӏаш ерг. ТӀехтухуш. ТӀехтухуш хилла, тӀехтухуш. Маха байна зигалха ю оцу кертахь. Кхин хӀун бехкамаш хилла, дийцахьа, оцунах зуда йоьцур билгалдоккхуш хӀун уьш хилла хьайна дагадара аза? ТӀаккха дерг сайх лаьцна дийца дезар ду сан. Текх, бат хьакхинчул тӀаьхьа текх боьха хилчи а хуьлуш хилла, тогаршиш боьха хилчи а уьш хилла. Цхьа хӀума дуьйцур ду аса оха мехкарш. Кечвелла ара волуш, да, ваша, нана гичи а уьш хилла. Макка, ахь дийча дика хир дара хьуна, и нанас хаьржина йоӀ кӀант ялош ца хилла, кӀант хаьржинарг нана, иза тӀе яхана-кх иза, иштта текха чу летта, бод безара шена аьлла. Дийча хезий? Дийца, ма. ХӀокху хьайна, ма. Ачча дуьйцуьйту вайша. Ачча дийца. Ачча дийца. И фон хаза шун. КӀанта нанас хаьржина йоӀ яло муха элира ахьа? Нанас хаьржинарг яло реза хуьлуш ца хилла, кӀант хаьржинчун нана реза хуьлуш ца хилла. ТӀаккха йоӀ зуьйр ю вай аьлла хилла цара. Дика ду аьлла, тӀаккха бакъо елла кӀант нана. Нанас хаьржинчун кӀант реза хуьлуш ца хилла, кӀант хаьржинчун нана реза хуьлуш ца хилла. ТӀаккха цара барт бина, йоӀ зегӀур ду вай аьлла. ТӀаккха текх деха баханий уьш? Текха чу летта, бод биъча дарба хир ду. Текха чу летта, бод биъча дарба хир дара шена, иштта и бац шу аьлла, и текха чу летта бод бан яхийтинчу. Вукхо: «Вуй, дера хир бу-кх шортта», аьлла, бан беана. КӀант лехчо, и хьабеана, и бод, и яло мегар дац, и зуда яц аьлла. Делан дуьхьа тӀаккха юха ша лехначу яхчи, цо аьлла, иштта дарба хир долуш лазар кхеттера ша, и текха чу кхетта бод безар шайн белхьа лахьара аьлча, вай, Делан дуьхьа, бан бац шайгахь иза. Шаьш лурам бара и белхьара аьлла. Иштта и барт хилла и йоӀ ялийна олуш ду. ТӀаккха цо хӀун билгалдо оцу хенахь? Оцу билгал, цо билгал хӀун до, и хӀусаре хилар, хӀуманна тӀалам беш хилар, цуьнан цӀано езаш хилар, нохчийн хаам даим цӀано езаш хилла къам ду. ТӀаккха цуьнан син оьздангалла караяр, оцуьнца гӀиллакх ду, гӀуллакх ду, тӀаккха мел дола и йоӀ лела хууш хилар, цуьнан дика зуда хилар билгало ю иза. И санна дола дийцарш. Дийцарш. Хьекъал кхаччахь бод бохьуш йогӀур ма яцара вай декъачу. ХӀа, и санна дола дийцарш йоӀан масаллина далош хилар хӀара ду, наноша, хӀилла ца хилар, иза дакъазалла хета суна йоӀ. Цу йоӀа хӀилла хиллехь, шена и кӀант чӀогӀа везаш хиллехь, и шен нана йогӀу аьлла хезчи, хьалха хууш ма хилли хӀума. Хьенехаьрга вогӀуш хӀара ву, тховса захало хьахо вогӀуш, иштта на захало дахьаш зударий бу бах бохуш, бохуш, иштта хаамаш беш ма хилла хьалха. Аза, Аза. Суна хӀокху заманахь цхьа прикол яра-кх, хааделла и санна хӀума. Цхьа прикол яра-кх вайн дӀасакхуьйсуш WhatsApp-ш чухула. Оцу араваьлла воьдуш цуьнан ваша вайнехь, цуьнан мачаш муха ю хьажа, забарина иштта делахь, куьйгаш дилла меттиг юй аьлла, чу гӀой церан стиральный машен тӀехьа хьажа, иштта зударий бу бац вайн тӀаккха хуур ду хьуна бохуш. Иштта хӀуманаш дара, и цу тӀера хьадогӀуш ма дай иза. ХӀинца наха терго еш лелош хӀумаш ду иштта, но шен замане хьаьжжина ду. Вешин мачи, вешин кога цӀена хила еза боху. Зуда ялийна воцуш волу шен ваша араваьлча, цуьнан коги мачаш хилча хьаьжча. Хезаш дуй шуна, мехкарий? Ваша остайг цӀена лелийча цӀийнан да мел цӀена лелор ву цо боху, ду-кх цуьнан хьехо. ТӀаккха оцу йижарша и шайн ваша цӀена лелош ву, тӀаккха и цӀийнан да иштта лелор ву аьлла, оцунна тӀедоьзна ду церан иза. А хӀусамнана йолуш велхьара ваша, хӀусамнана цӀанвеш хаза лелор ма вара и. ТӀаккха и хӀусамнана йоцуш волу и ваша деши санна цӀена араваьлла, хаза мачаш, къегаш мачаш йолуш, и гайча, церан йоӀ яло езар дагадогӀу. Тхо кегий долчу хенахь, и хӀумма кӀезиг хан яц, ах бӀе шо ду сан. Суна дагадогӀу, цӀена Ӏаш болу нах билгал муха бора. Лами цӀена балахь, цу тӀехь мачаш гучахь яцахь. Лами цӀена буй оцу нехан, и гучахь мачаш яцахь, и нах цӀемза нах бу олий. Дика нах. Йила а йиллина дӀаехкина мачаш, лами цӀена хилар и йоккха билгало ма яй. Аза, хӀинца оцунна жоп лохьа. Тхан нанас тхо кегий долчу хенахь чуьра гӀуллакх чекхдалале, Ӏуьйранна и кетӀе, и чоьхьа волуш вара, и лами, и лап аьлла къегаш ца хилча, и хӀума мегаш дацара тхан, и хӀунда у деш хилла те? Ас суна чохь чуьра дуьйна араяьлла лаара, тхан нанас оцу кетӀара дуьйна чу йолу ала. АхӀа, чуьра дуьйна арайолуш йолу зуда гӀуллакх деш, и дика зуда лоруш ца хилла. Дика зуда олуш хилла цунна, кхоччуш зуда, дика зуда лоруш ца хилла. Баккхийчу хьалха олуш хилла, арара дуьйна чу хьакха беза нуй. Со а ца кхетара цуьнан, хӀаъ. ТӀаккха и арара дуьйна чу хьакхайта кхоьллина цхьацца хӀуманаш хилла церан. Има а беркат чудогӀу аьлла. ТӀаккха има а беркат чудогӀуш хилча, тӀаккха муьлхха а хьекъална, мелла а гӀийла волчо, сиха волчо, малончо и беркат чудаийтархьама а хьокхур ма бай и арара дуьйна чу. Иза и баккъала, и бакъдолуш ца хилла, и кхоьллина хилла, и адаман и хаздархьама, арара дуьйна чу хьокху нуй боху ду. КетӀа цхьаъ вагӀахь, воьдуш верг кетӀа хьажахь, син билгало гучуяьлчи, Ӏаламца малх гӀоттуш, шайн хьалагӀовттий балха боьлхуш нах ма хуьлий юьртахь. Ткъа и кетӀе цӀена йолу стаг билгал лоцуш хилла, кетӀе боьха йолчунна тидам беш хилла, кетӀе цӀена хилийта. И ду иза. Уггар хьалха кетӀа хьакха беза нуй, хьан деца я вешица гӀуллакх долуш арара, я кхечу юьртара вогӀу цхьа хатта дагахь, цхьа хатта дагахь, ков тоьхна, хӀей нах олуш, кетӀа вогӀуш волу стагана и цӀена гайта. Чохь дуй шу аьлла, керта вогӀуш верг хьан лулахо валахь, керта веанчунна уьйтӀе цӀена хилийта, уьйтӀа хьокхуш хилла, тӀаккха рагӀу кӀело цӀанъеш хилла, и дерг дина ваьлла, хьо паргӀат ваьлла аьлла, вахьа лахвала йиш йолу хан хьан герга яхча, хьайн чоь паргӀат чохь. ХӀунда хьан чу хьуна уггар гергарниг, гергарниг бен ва йиш ма ца хилли, вогӀуш ца хилла. А хьешан цӀа мичча хенахь цӀена кийча хилла. Хьешан кхача хилла дӀабиллина мичча хенахь. Дера хилла. ТӀаккха и кхачам хьуна бовза безара хьуна, Макка? И хьешан дӀабиллина, цӀийнан тӀехь гарс ма тов, цу тӀехь дакъайн жижиг тов болуш эшар ю. Хьалха заман чохь холодильникаш ца хилла. ТӀаккха и дӀайиллина хьебала кхача мегар ма баци мичча хенахь дӀайиллина. Суна тхан нанас дагадогӀу, деъна дӀадуьллий дакъин жижиг хилар, тхан ненан кхоьш хилар, гӀапакх хилар. ГӀапакх хилар. ТӀаккха ахьар цу хилар, ахьар хилар. Малкан, хӀун хета хьуна? Ма кхачанаш кечбора хьалха. Мичча хенахь веача охьайиллар. Малкана кхерах говзанчаш хир бу боху, хир бу вай кхерах бахь, вай хӀорш кхин бахь. Но, амма Маккас цхьа гӀабакх аьлла, цхьа хаза дийцар дагадаийтира суна. Макка жима йолчу хенахь хилла ду. Хингал Маккас придумать дина ма ду. Жима йолчу дина яа ма чӀогӀа тӀера хилла, цундела дегӀ даьккхина. ГӀабакхаш лахьийна хилла гурахь. ЙоӀ, и гӀабакхаш хьан ма елахь аьлла хилла Макке. ХӀан, хьан йийр яц ас аьлла. Цхьа де даьлла, ши де даьлла. ЙоӀ, и гӀабакхаш хьан ма елахь олуш хилла. Базар дӀайоьдучу нанас. ХӀан, хьан йийр яц, кхунна кӀордийна. Нана, хингал дан маца йиш хир ю аьлла кхо нене. Бутт юккъе бахчахьана хир ю аьлла. Бутте хьала хьаьжча, важа ма хилла, хӀинца болабелла, гагара горга, сам йиш яц цара, гӀарас аьлла, юккъе екъа а екъа. Дика бутт хьакха. Ах, тӀе а хьаькхна, хӀинца юкъа боху кхара аьлла, дисина. Датта а деттина шен хингал дийна Макс. Хьалха горга ма ду вай, хингалш. ХӀинца тӀаьхьа долийна ду, иштта доза. Оцу тӀера дӀадахар ду. Максан дика йоӀарий, оьзда йоӀарий, хьекъина йоӀарий хьалха заманахь хиллачух тера ду, уьш берриш Макка гӀар хиллачух тера. И ма кхара бутт аьлла. Хингал дан Ӏийр йолуш ца хиллера йоӀ. Вай истанг Дала герга дахана. Малкан, ахь тӀетуьйгург чимчаргӀа дуй хӀинца? Дуй. И чимчаргӀа айхьа деш ду-кх ахь, дуй? Дала сий дойла хьан. ХӀинца ас шуна, мехкарий, зударий, йижарий, наной, цхьа хаза башха хӀума дуьйцур ду, сайна дийцина ду. Тевзанар Истамулова Забрис. ХӀара портли гуш дуй шуна? ХӀара 1970-чу шарчуьра портли ду. ХӀара томан деана ду йоӀан. Оцу йоккхачу стаге ас хаьттира, муха томан деана ду, портли дахьаш хилла томан? Дера дахьаре, аьлла, жоп делира цо. ХӀинца санна хьашт доцу хӀумаш дацара хьалха лелош. Юкъахь марзонна бӀаьлга шекар хьора, бӀаьлга шекар. Урдонна етт биллар, тоьллачу йоӀах 6 шад болу портли дахьар элира цо. Со дукха цецъяьлла, я Раббана, де, и хӀун шеддаш ду те аьлла. Дийцахь тӀаккха аьлла, цо шен несе, хьомениг аьлла, мохь тоьхна, несе. Сан ца хилча йиш йоцу, уггар хаза йоӀ ю хӀара, хьакхаьчча. ХӀара портли дахьаш еара цуьнан нус. Дала декъала йойла, Дала гечдойла цунна. Шен 130 шо долуш хӀинца хӀокху ун балех ели иза, Дала декъала йойла. ХӀара портли хьагайтира цо, суна хӀара шеддаш дагардира. 6 шад болу портли муьлхачу йоӀах луш дара аьлча, 3-4 шад тӀера 6 шад тӀе кхаччалц мах хадабо йоӀ. Дика йоӀ, оьзда йоӀ, тоьлла йоӀ. И тоьлла йоӀан муьлха портли дахьаш дара аьлча, 6-6 шад бина портли дахьар истанг дан хууш елахь. 6-6 шад бина портли дахьар йоӀан томан, йоӀ истанг дан хууш елахь. Иштта сийлахь хилла и хаза. Цуьнан статус хилла кхетахь. ХӀокху истанга мах, йоӀ мах, йоӀ сий дерриге гойтуш хилла. Оьзда хиларо, гӀиллакх долуш хиларо, каде хиларо, шен метта а, баганна а дола дан хааро, куьйган говза хиларо. Мел доккха хӀума ду и, дуй? Аза, и истанг муха лелош хилла, и тенга тухуш хилла, лаьттош хилла, пена тӀе тухуш хилла иза, цуьнах лаьцна дийца? Истангаш бес-бесара хилла. ТӀамар йолуш хилла, тӀамар йоцуш хилла. И тӀамар йолу хӀара оьрсийн маттахь узор бохург ду, пенах тухуш хилла. Цу тӀе хӀуманаш ухкуш ца хилла. ХӀара Муха эр ду иза, вай нохчий оцу кхерча, оцу доьзала статус хилла кхара истанг. Цу доьзалехь говза йоӀ хилар, дика зуда хилар, оцу кхерча да хилар билгало хилла хӀара бустам болу истанг. ХӀунда аьлча тахана вайна ца хуу вай дийца йиш яц, делахь Ӏелам нах, Ӏилман нах белхаш толлуш бу. Вайцан тахана оккхахь дакъа лоцуш йолу Раиса хӀара Нохчийчоь толлуш, инзаре боккха болх беш ю, Дала дукха яхайойла хьо, Дала сий дойла хьан. ХӀокху хӀора бустама шен-шен дийцар долуш, муьлх-муьлх бустам тӀебуьллуш ца хилла-кх цара хӀетахь. ХӀинца-м хьайна хаза хетта хьайна Ӏаламах лаьцна, лаьмнех лаьцна бустамаш дохкуш дан йиш ю, таронаш ю. Шортта говза хила лаам хилчхьана и доцуш хӀума дац. Кийча духкуш, хӀара истангаш ду. Кийча духкуш, ахь телефон дӀа ма тоьхна, хьадахьаш. Амма ша динарг санна и хир дац, чу са динарг. Хаза, говза, исбаьхьа, хьай ахь наха дина истанг, наха шайн ойланца кхоьллина хир бу цу тӀера бустам. Ахь дина истанг хьай лаам, хьай Ӏалам мел деза, хьай сий мел лекха хила еза, хӀинца хӀара седа исс тукхам, исс тукхам билгало ю хӀара седа. Иштта шайн билгалонаш еш, бустамаш дохкуш, деш хилла-кх цара истангаш. ТӀаккха иза эца а эцна, шен хӀусаме деана, дӀатоха, шен дезар эца йиш йолуш хилла. Дера ю, хӀунда яц, тахана вай хьалха заман чохь гӀалахь, хӀокху тахана кхолладелла хьелашца Ӏаш, Ӏер-дахар долуш, Ӏеш нах ца хиларх, хьалха ярташкахь лаьмнашца, бегга даьхнашца хилла, тахана квартире охьа а хиъна, уьстагӀий лело йиш йоцуш нах ма бу, церан шайн кхин говза Ӏилман нах бу уьш, я хьехархой бу уьш. Уьш ша ца хилча йиш йоцуш нах бу. Цара ахь аьлларг, хӀара говзачу сара истанг деш волчу зудче, таге ахь хӀара хьайн деза хӀустам дӀа а гайтина. Дича иза хьан хуьлу иза? ХӀунда ахь мах дӀа а белла, эца а эцна, хьайна луъучу кепара ма дайтиний ахь, бос хоржу ахь, хӀустам хоржу. Хьалха заман чохь эца йиш йолуш хиллий? Хилла, аьтта мах, сту мах болуш, дорах а ца хилла уьш, хьаьнга-хьаьнга эцалуш ца хилла уьш. Иштта истангаш хилла. Ламазан тош кегий истангаш деш хилла. Пенах дӀатовжа, кира тӀе ца балийта, пенах дӀатухуш, цхьана бесса истангаш деш хилла, мокха истангаш олуш хилла церан. Иштта Ӏаьржа тӀаргӀанах лаьтта тош истангаш деш хилла. Иштта дуккха массо а. Суна олуш хезна, и чу текхарг йогӀур яц, са долу хӀума йогӀур яц аьлла оцу. Оцу истх тӀаргӀанах чӀогӀа къаьхкаш ю боху, вирус ерг, тӀаккха текхарг хилира, и чхьаьвриг хилира, и хӀумаш къехкаш. И бакъ хила там бу хьуна иза, дуй? ХӀинца текхарг бу, текхарг дича ма яй, уьстагӀан катоьхна долуш вайн цӀа хезна дац, ца кхера шай. Муха эр ду, хӀара до дӀадолуш ма дац, и окхунах до ма ду, кхуьнан шен хьожа хуьлу, кхуьнан шен текхарг цӀе йогӀур ю аьлла, я чхьаьвриг. Мел биччи дӀа ца йолуш, хьожа а. Кхин цхьа хӀума ала мегаш. Де, ял деза. ХӀинца и хӀостох, хӀинца и уьстагӀий даржош верг. Цунна жаӀу верд хилла-кх цунна тӀе тош. Эца верд и хӀунда тош хилла бах, цо и гезиг йодуш хилла бах, эца уьстагӀех, тӀаргӀех, эца вердех. Цундела и верд, и чохь са, ахьа ма-аллара, и чохь са долу хӀуманех, эца гезигашех церах ларлуш хилла бах и. Дала иштта ларвеш хилла-кх и, цунна лелош хилла бах и дукха хьолах, и верданаш. Суна хӀун дагадогӀу, со жима йолуш, Шийла цӀа олуш чоь яра тхан бабин ден-нана юй. Цо коре шун дуьллура, нийсса кора дуьхьал чу хьаьжча хьагуче верта а уллура. Ва, и хӀунда до те олий хетара сан. ТӀаккха ас хаьттира цхьана дийнахь: «Баба, и хӀунда оьллина ахь? Корех чу хьаьжча борша стаг вуй хаийта кертахь, верта уллуш ша». И цуьнан тидам боцуш сиха корех чу вала аьтто балахь, вахьдо шун татан хьалагӀотта киъдеш. Иштта хӀумаш, мел хаза хӀумаш хилла вайн нехан. И верта хьагичи дог вохила, вахьа вужу, со цхьа баьзза корта когаш стаг гуш верг, и верг стаг ву моьттуш оццу воху. Иштта шайн хӀумаш, решёткаш ма ца хилла хьалха, хӀума ма ца хилла. Амма дахар-м хилла кхехкаш. Иштта. Дуьххьара хӀара истанг даттар муха доладелла ду бах? Дуьххьара истанг дато ца хуучу хенахь, шен яра уьстагӀий даржош хьадогӀуш хилла кхин къаьмнаш. Церан до шеллуш, шайн Ӏад долуш, я Ӏай шеллуш, Бохбан лаьаш маьнган тӀе, серий долу маьнганаш, попри маьнганаш хилла. Эцу тӀе тӀаргӀа а биллина, дӀавижна бах и. ТӀаккха Ӏуьйранна хьалхарчий хьацарца и меттиг етта бах цу. Эцу тӀе дуьйна дӀадоладелла ду бах и истанг даттор. Хьема Ӏийний цо. Дуьра а ду, туьха а ма тосу цо басарш. Мел дукха хӀума долу шина адаман юкъахь, дуьненан Ӏилма шина адаман юкъахь ю аьлла олуш ду боху Раиса Ӏумаровна. ХӀинца тӀаккха вай цхьаьнакхетар дерзош вай я. ХӀинца аша хӀара гӀуллакх дерзош, аса сайгара къаьсттина хӀокху Малканина доккха Дела реза хуьлда ала лаьа суна. ХӀинца вай тӀаьхьарчу тӀаьхьенна, вай воккхачунна, жимачунна, хӀокху истангах болу пайда, кхуьнца хӀокхунна гӀиллакх, амал шадерг сайн дуьззинчул тӀаьхьа хӀара суна кӀезиг-мезиг хӀума а ца хийти, хаза нехан санна сайн коьртехь керла цхьа Ӏилма сайна тӀекхечча санна, оццул чӀогӀа хаза дезар йици со суьйренехь. Кхоьллинчу АллахӀ Дала Малканин доьналла, ницкъ лойла. ТӀаккха хӀокху вай тӀаьхьа кхуьуш болчу хӀокху кегий зудберий хӀокхеран хӀокхунца марзо латийла. ТӀаьхье беркате йолуш, халкъан, махкан пайдехь болуш, Дала дукха бахабойла уьш, ирсе бахабойла. Дала иштта махкахь говзаллаш йолуш, халкъан, махкан пайдехь кегийнаш Дала дебабойла кхуьнан. И ду-кх сан шуна ала.